ala asido tolongi rohana do namadongan hita jalan nabatiruhon ulota di bagas sadarion di hamu among boru nami apala lasi tutu rohanami ala dilihat tu hatta do arina tiu arina denggan sahatu parsitongan ni ulota di bagas sadarion darong na hurang jadi di son rohami mabuan ulos na hapa lulos na gajang sitoro rabom sianggi matutu pinita ni ulota pinita ni uloson tujulan nyariom si gajang umur mahamu sitoro pinopar tupahon niya mata namar tua de bata mulutuk pinuay songonon ulos na boy tarpasa hatami tu hamuna naboru nang songon yang boru namin ulilasma rohamuna majalosa budima diamu par musin nami baca mang musin na bar tu Kokor